saunoaga a le ave le taitai o le HRPP. O sa i ai tala fai mai o le usikai sili i lo le ga'o. O le mafuaaga lea o le tatou mafatia ona o le finagalo o le au ga'o. E ifo mai le agelu ia Ioane. Fai mai Ioane, aua e te ifo mai ia o au o se tasi o uso o le galuega. Le Atua, matou te ifo atu ia te koe. E lua sili e sili ai tagata. O le sili muamua, ua afio age Iesu ae valaau i ai le isi fafine. Amuia le manava na e fanau ai. Faliu Iesu fai mai, e sili oe pe a e faalogo ma fai. Le sili lona lua, upu kaumavae i sui ona folasaga o le a malaga, ae sa'i le ausoo, ae alu la a faafefea le galuega. Mai Iesu e sili mea tou te faia i lo mea ou te faia, aua o le a ou alu, auiga mai lea o le Agaga. Ua lua sili. A la e tusi mai le lima o le perofeta ma faaigoa le tama lea. E igoa o ia o le sili, pe le sili o le tagata. Sili, koe pe ma le isi sili o le tagata. Ae ako i Isaia le upu ese faagiagia e pei o le fua. E sili, sili, ese. E le o Tuilaepa se sili. E le o au foi se taitai sili. A o le Atua o le sili, sili, ese. E manuia lava le.